Jangan. Kan main dah. Pada ngadat mulu sih. Jangan dong. Udah, Pe. Belum tau gua kali, belum tau gua. Jangan, Pak RT. Jangan, Pak RT. Nanti saya susah. Nanti saya susah lagi. Nanti saya susah. Saya minta surat jalan jadi nggak bisa lagi. Jangan, jangan, jangan. Udah nggak apa-apa, udah. Pak RT, tambah lagi, Pak RT. Pak RT. Mau macem-macem sama gua. Udah, Pak RT. Ngadat kayak gitu kerupuk kagak mau dibuang. Ya, Pak. Jangan mentang-mentang jadi hansip lu ya. Tuh, rasain. Nagih lu sembarangan. Rasain. Lu bilang gua belum bayar berapa bulan? Rasain dong. Berapa bulan? Rasain. Pamit marahnya lucu ya. Lu orang marah dikata lucu. Jadi 2 bulan Pak Amir. Oh, mau belajar jadi koruptor kecil lu ya? Hah? Tuh, makanya mau korupsi lu ya? Mendingan penting koruptor. Apa koruptor? Belajar tahu nggak? Belajar. Percuma ada hansip di kampung, ban mobil hilang. Semua motornya Pak Ridwan hilang. Anak perawan orang hilang. Hilang. Lu ngapain lu? Ya, biarin aja yang hilang punya dia kan, bukan Pak Amir. Iya. Berarti kan nggak tanggung jawab lo. Mana tanggung jawab lo sebagai orang keamanan? Jangan ngomong aja lo. Benar, Pak. Benar, Pak Amir. Saya ini selamat nggak ada yang hilang. Paling hilang di utang Bu Eti. Nah, makanya. Lah ini hancur nggak hilang? Tabrakan. Tabrakan apa tadi? Orang tanggung jawab, tahu nggak? Nah, datang lagi yang sarap dah. Ini, Tete. Masa saya dibilang belum bayar? Kerupuk 2. Ya, Pak. Kerupuk. Buset, jajan kemari. Ya, jajan kerupuk. Gedek. Dia nagih saya. Nagih saya 4 bulan, 4 bulan katanya belum bayar 4 bulan. Ya, 1 cuma 2. Iya kerupuk 4 bulan katanya belum bayar. 4. Ah. 4, Ro. Hah? Dia mau urusan kerupuk nih gua tebak nih. Jangan 2 100, bukannya 4. 2. 2 100. 2 Ini 4. urusan apaan? Hansip. Kerupuk 2 100. Hansip ini lah, salah ngomong lu. Bukan ono gua ngomong sono lu nengok ke gua sih. Pak RT, ini bukan lantaran kerupuk. Bukan. Mau. Makasih. Ya, iyalah. Bukan lantaran kerupuk. Duit mana? Putus. Ya. Dua lagi. Orang kata bukan lantaran kerupuk, bilangin ngapa, Hansip? Kita jadi RT, jadi petugas harus loyar. Bener. Loyar cepet. Nih buktinya royal. Gue curiga sama lo. Lo jangan-jangan pakai duit iuran lo. Lo pakai ini, pakai emas dari mana lo? Hah? Mertua saya jual tanah. Oh, mertua lu jual tanah, gue kira duit iuran lo ambil lo. Ini ada apa nih? Ini saya datang kemarin, nagih duit ronda menirin, nirin nggak ngaku. Saya panggil Pak Amir nggak terima, kan memang belum bayar 2 bulan. Kan saya udah bayar. Begini Pak Amir, dia kan namanya benar namanya bujang yang tiap hari kita omelin. Lah, itu nggak enak. Ini salah jalur nih, salah jalur nih. Nah, saya memang nggak enak ditagih lagi soalnya udah bayar. Nah, salahnya apa Merin? Nah, tuh kan. Ini ngapa jadi Bapak ngomong bagaimana sih? Kok gua lu salahin? Lu salah madep di sini lu tuh. Nih, ini iuran ronda keamanan ditagih. Udah dibayar 2 bulan ngakunya belum. Saya emang nggak diomelin mau dengan saya mah. Ngomong gitu? Mali. Nih dia ngomong. Ngomong apa mulai? Apa tadi diri ngomong begitu bang? Soal duit ronda 2 bulan ini ada bukti itu kalau emang udah tangan tanda tangan. Itu mah namanya itu mah buku pembayaran ronda itu mah. Emang masalah kredit? Ini. Udah, gua gampar lo. Pak Amir udah bayar belum? Pak Amir belum bayar. Dia mah orangnya nggak denger aja. Masa ngomong kayak kagak mau bayar. Lah, ngomong udah kayak banci. Gedeng. Enggak, pokoknya itu mah Bapak RT anu ngurusin. Lu ngomong lu macet amat sih. Sekarang bayar aja Pak Amir. Kalau Pak Amir nggak percaya sama saya, itu ada PRT saksinya tuh. Ini begini. Ya mengenai kalau nggak ada uang sih nggak menjadi persoalan. Nah iya dong. Ya kalau ada mah bilang ada. Ya kalau nggak ada mereka apa? Tuh kan kerupuk mah habis jalan terus. Ini kagak ada nggak jadi persoalan apa-apa, penuh udah bayar kan bagaimana sih? Oh, emang gua ini main baru kerupuk begini. Ya ilah, kerupuk ini makanan mau bazir ya ilah. Lo kagak percaya sama gua namanya. Ampun, ampun. Liatin dulu kan. Saya udah bayar. Mali masih lagi. Lu ngomong dong lu. Orang lagi ngadat bagaimana? Kerupuk aja gepeng. Dia belum tahu gua kali. Adalah. Ya sekarang mah begini aja nih, selesaiin sama Pak RT, Pak Amir kalau Iya. emangnya duitnya nggak ada. Gua nggak suka kalau gua dibilang belum bayar 4 bulan. Apa-apaan gua? Mau suka mau kagak. Terserah Pak Amir kalau emang kagak suka. Yang penting Tenang. Elah, ini bukan main dah. Dagangan orang ini ntar kudu siapa yang bayar nih? duit Kamu ini uang nggak ada, nggak apa-apa. Besok kan kita harus bijaksana. Aduh, nanti saya belanja ke induk gimana modalnya? Dulu belanja apaan? Orang ngomongin duit ronda, belanja lagi. Duit ronda. Duit apa lu? Ini kerupuk. Reken sedekah sama RT sama Hansip. Sedekah. Paling ada harga berapa sih dagangannya semua? 500 semua. Dagangannya semua paling ada berapa duit? Kerupuk tuh kantongnya 500. Kerupuk apa 500? 500. Hancur lagi nih, hancur lagi nih. Jangan, jangan. Kan main dah. Udah ngadat mulu sih. Jangan dong. Udah, Pak. Belum tahu gua kali, belum tahu gua. Jangan Pak RT. Jangan Pak RT. Nanti saya susah. Nanti saya susah lagi. Nanti saya susah. Saya minta surat jalan jadi nggak bisa lagi. Jangan. Udah nggak apa-apa, udah. Pak RT, tambah lagi Pak RT. Pak RT. Mau macem-macem sama gua. Enggak, Pak RT. Ngadat kayak gitu kerupuk kagak mau dibuang. Kembali lagi Pak RT deh. Nanti surat jalan saya nggak bisa lagi. Kapan gua bayar itu? Enggak usah deh Pak RT. Udah. Lu jangan nyari gara-gara aja digambar Pak RT mampus lu. Sekarang Pak Amir kalau emang duit hari ini nggak ada, asal Lu nggak bilang gua nggak punya duit? Ya bayar dong. Saya kan mau berangkat. Tugas saya bukan di sini doang. Udah. Buku ini lihat, gua udah bayar apa belum? Lu jangan jadi orang yang korupsi lu ya. Udah. Ya, Mana? Kita mah tugas kita lo, gua yang nyariin lo. Ya. Gak apa-apa. Ini bawa nih, Ro. Ya. Pak RT. Udah bawa. Waduh, Bawa. bukan apa jadi enak saya nih. Tambah lagi Pak, jadi enak mah. Tambah lagi Pak RT. Nggak bisa jadi enak orang. Ro, Kalau gitu supaya gampang saya minta surat jalan. aduh. Aduh. Apa-apa gampang. Jadi banyak loh. Mali itu. Aduh, kuroan, bukan aja kuroan. Pak, ayo Pak RT. Wah, bukan Soalnya- apa, Ro. Repot kan di rumah. Aduh. Ya ogah-ogah diem aja. Enak. Ah, kuro bener, Ro, nih gua bener nih. Nggak apa-apa. Saya minta surat jalan gampang Pak RT. Wah, kuro macem-macem aja. Kepada yang terhormat Bapak Lurah Sanan Kelurahan Kampung Bengek, saya atas nama Naimin bin Naiman, alamat bin Naimun. Mas alamat Naimun, alamat Kampung Bengek RT 7 RW 3. Tujuan kami untuk mengundang Bapak Lurah kayak palak kereta ke jalan. Untuk mengundang Pak Lurah segera hadir hari perkawinan anak kami yang ketiga. Dengan segala hormat kami kesan Bapak supaya datang tepat pada waktunya. Mohon Pak RT diajak. Ansip enggak ngikut lagi aja dan orang bikin surat bagaimana sih? Masa Ansip dipisahin? Biasanya Ansip yang dulu. Kalau ada hajatan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Oh, silakan. Saya datang ke sini Oh iya ya. mau melapor. Oh iya. Barangkali ada keperluan apa? Ini saya keponakannya Bu Ati. Hah? Keponakannya Bu Ati. Bu Ati. Oh, Bu Ati yang Bu Ati itu kan? Iya, keponakannya Bu Ati. Katanya dia tinggal di Kampung Bengek sini. Apa Iya. betul? Kalau Bu Ati ya nama Bu Ati banyak. Ada Bu Ati Durrahman, ada Bu Ati yang sudah janda. Boleh saya tahu Anda siapa? Nama saya. Oh ya? Nama saya Endah. Sebentar. Endah. Iya, Endah Permata Hati. Sebentar. Kayaknya cukup saya kenal. Nama itu sedang melejit kalau nggak salah. Endah Permata Hati, Ati kan? Permata Hati. Penyanyi dangdut. Kok abang tahu sih? Iya. Ini secara kebetulan datang ke sini. Ya, jelas saya tahu orang kasetnya sama saya semua kok. Ah. Saya kalau bukan Anda yang nyanyi, nggak pernah saya beli itu kaset. Yang betul. Hampir berapa kotak saya ada di rumah. Kalau keluarga lagi senang menang TV saya matiin, Anda yang saya setel. Karena saya, sorry, pengembang berat. Ponakan Yang saya. betul. Siapa tadi? Endah Permata Hati. Saya Ahmad Maulana. Siapa? Hah? Siapa namanya? Siapa ya? Gue lupa ya. Mali Tong Tong. Oh, Bang Mali. Nah, itu kira-kira sekarang album keberapa yang sedang digarap gitu sekarang? Emangnya tanah digarap? Enggak, maksudnya sedang digiat.